Ӵукнаозьы Дэмен Егоровъёслэн семьязы котькыӵе уж борды басьтӥське. 2012-тӥ арысен Вуж Моня гуртысь Егоровъёс фермер возёс усьтӥзы. Эштоссы пичи ӧвӧл. Музъем вылын турын но ю-тысь будэто, пудо вордо. Азьланяз вань планъёсмы. Тани та мармес ай бадзыматэммы потэ. Скалмес но йылэтэммы потэ. Кунянъёсмес но татчы интыяммы потэ, кунянъёсмы ай мукет интыын, чтоб одӥг мед мар ай луоз. Азьланяз бон йӧлэз но асьмелэн потэ вал переработатьтэммы но, чтоб переработка мед луоз но. Кема ай отчы. Та кык ар талэсь азьвыл верам кылъёс, куд-ог малпанъёс зэмазы ни. Пудозы йылӥз, табере ӟеч выжыысь 45 скалъёс вордо. Музъемез, гурт ужез яратон вирын пыӵамын, шуо. Ужан инты но луоз, пинал калык мед кылёз колхозэ, мед азинтозы, тани милям атаймы но, Егоров Владимир Семёныч, комплексэз, свинокомплекс «Искра» кылдытӥз. Весь сое возиз, кыӵе шуг-секытъёс вал, со весь турттӥз. Сиён но утчаз, уксё но шедьтылӥз, но возиз, турттӥз, весь пенсие поттозь, пенсие потэм бере но весь ужаз. Вуж Моня гуртысь фермеръёслэн семьязы бадӟым. Светланалэн но Михаиллэн сизьым нылпиоссы, ньылез нылпи юртысь басьтэмын. Пиналъёссы котьку но вӧзазы, ог-огзылы юрттӥськыса, тупаса, кенешыса уло. Семьямы милям бадӟым, 11 кузя улӥськом. Ог-огмес валаса, гажаса, тупаса улӥськом. Конкурсын участвовать карыны косӥзы но, туж шумпотыса басьтӥським. Арлэн семьяез конкурсэ но Дэмен пыриськизы. Гурт семья вожвылъяськонлэн улосвыл люкетаз вормизы. Табере Егоровъёс элькунлэсь данзэ Россиын утёзы. Вормисьёслэн нимъёссы сӥзьыл коньывуон толэзе тодмо луозы. Вероника Ваулина, «Иворъёс».